Aunty kobo na ki kobo na? Didi, didi log paise. Didi toh eman gorom, gorom te thakise. Hoile bi moi ahi kena enjoy kuri kena. Hello everyone, welcome back once again. Aji toh unexpected yate moikhan kam te jai thakishe na, Sengha Chingyu la rasta te toh. Ekta moi YouTube te ekdam famous hua, aro moi para hodai sai thaka na, etu ekta chokra log kuri na ase. Toh etu toh kun ase? Acham. Hi koi, hi koi. Hi, hello, good morning. Wow. Acha, moi log log kurina apni ke kina lagise? Koi toh. Eman bhal ase. Ha? Log paise, poisa tu. Hoi, poisa de. Poisa dise. Oh, acha, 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 acha. Bhal ase. Etu toh manu ke nadibi de. Acha. Apni biscuit kini na khai de. Acha. To apni log log kurina bi moi bishi khushi paise toh. Apni toh, moi eman deri apni ke bisari na, enaka, ite phale ena birai thakise. Acham toh hodai ahi koba birai thakise. Apni toh ki hoise? Kote gayab hoise? Kote jai jaise? Mokok te berai, Tangden te berai, Sengha Chingyu te na thaki. Acha, etu karne aha nai? Hoi. To aji ra, aya, apni ke dikhi na ekdam khushi. Aro apni aro ki kobole mon ase? Aro tai ekta shayari bi huna thakise moi ke na, etu Hindi para. Tai, Hindi para tai etia apni yate koi thakise na, moi ke. Ekbar hunai di. अभी मैं बहुत लगता है। यहाँ में कैसा आपको ने मालूम में कह रहा है, ये तो जीवन में अल्लाह है। अल्लाह बच्चा नीचे में होता है बैठे हैं। या गवर्नमेंट ने इंडिया में पैसा देगा, यहाँ में develop, develop supply करो। Oh, mane zyada zyada subscribe karo. Acha. Subscribe kuribi. Aro? Kali ahibo? Oh, kali Sunday ase na? To Monday te ahibo? Monday te ahibo pare. Acha. Apni moike ki loina ahibo ase? Long pant. Long pant. Nail cutter. Nail cutter. Aro? Socks. Socks. Acha, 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 tai na. Thik ase, thik ase. Moi Monday te ani dibo. To Sengha Chingyu khan para sai na thakishe koile biya napai dibi. Mane bishi la YouTube channel te dikhi thakishe, moi bishi bhal lagi thakishe. To aji moi ke ena tai log paishe to over khushi pai na. Ekta short hoile bi banai dishe, banai ase de, koina apni khan ke bi etu janai dia ase. To moikhan bishi kotha kuribole ase. Ha, chalo, chalo, chalo. Tai kobo koise. Sengha te eman, eman dukh dia nai. Hoile bi thakise koto. Church te jai kena, jokhom napai. Hoile bi Isor te pray kuri kena thakise moi. Praise the Lord. Moi toh Christian manu ase. Hindu hoile bi thakibole naparibo. Oh, acha, acha. Jiban te Isu batai kena ase moi. Moi toh berai kena ase. Hoile bi mara mari ena nakobi de ena koise. Hoile bi etu kile koise koro koa toh rasta te kun nabonai moi bonabole ase. Hoile bi lila poisa kamai kena nakhabi ena koise. Hoile bi etu para hoise, bemar olai, khasi olai kena ase. Acha. Hoile bi gao tu thik thak ban nai. Hoile bi kineka kuribo etu sai sabi. Moi bemar ase ena koise de. Acha, apni khasi ase etia? Hoi. To tate moi Phomching te hospital ase. To tate para dawai khan paise koile moi Monday te moi ani dibo, khasi la na. Hoi. Paise koile bishi bhal kotha ase. To etia to deri bi hoi jaise na. Eman deri piche te log kurise. To Sumo khan ke bi call kuro kuro nohoi, tai khasi hoise koise. To moi chewing gum khan bi dise to tai nakhabo ena koi ase. To Monday te try kuro, apni karne moi dawai anibole. Acha, thank you. Aro apni ke na? Hoi. Acha, apni ke YouTuber khan major te apni ke kun bhal lage? Etu. Moi! Acha, acha, moi bhal lage. Hoi. Aro apni ke etu brother Tinglem ke kina mate apni? Baba, Baba Tinglem. Baba Tinglem. Brother, etu Baba Tinglem para bi etu Anyashong la video ke toh sai toh. Moi ke toh Anyashong matibi na? Hoi. Anyashong la video ke sai toh. To tai ke ki kobole mon ase? Cho. Kina ase? Moi bosti te ase. Hoile bi etu aunty, etu aunty kobo na ki kobo na? Didi, didi log paise. Didi toh eman gorom, gorom te thakise. Hoile bi moi ahi kena enjoy kuri kena ase. Etu moi Sengha Chinyu ase. Moi toh olop din olai kena ase, hoile bi moi olai kena ase, hoile bi jiban te kon napabo, pabole bi nai, hoile bi moi toh ki hoise koile toh pakla nohoi. Koisa manu ase koile bi changa niberai kena tokom napabi, baba lo toh moi te nekhetabi, Satan khan natholibi ena te pray kuri kena pothabi de, mota kuribi. Moi rasta te jaise koile toh rati hoile bi pongji jabole nohoi, rasta te eni khumai kena ase. Nekhumabi ena kobi de ena koise. Acha, acha, acha. Acha, apni toh bimar thaki ase, etu karne ite para sa khan ke apni pray kura ke madad kuri dibi koi ase na? Hoi. Bishi bhal. Aji toh tai kotha khan kole bi iman excited nohoi hoi jaise na, tai iman confidence nai na tai. Tai ki ko, tai ke khasi bi hoi ase koise. Hoile bi tai ite ahi na, aya, iman dialogue marise, iman khushi paise de. To aji din bhar moikhan ite thakibole ase. Ta didi aise, mota kurise. Hoile bi moi bimar olai kena ase. Kiman hoile bi, kiman hoile bi, mara mari nokore. Hoile bi manu khan de, manu khan koise, pathor maribo, mara mari kuribo, morai dibo ena ase. Kun para koise apni ke pathor maribo, morai dibo, kun para koise? Senga bacha khan piche ase. Oh ya, enia nokobo, enia kile koise, acha, enia koise, hoile bi moi koise, mama piche ase bacha khan. Olop thakibo koile mara mari ase, hoile bi moi toh khote nathaki. Khote thakise koile bhal hoi jabo koile nathaki. Eneka ase, ki laga line te jaile bi ase. Rasta bi yate muri jabole eneka ase. Mon dukh kuri kena ase, hoile bi mama toh kineka kuribo, maybe nai, hoile bi baba toh kineka kobole bi nai. Kangsen khan te bohi kena hala kuri kena ase. Hoile bi moi bimar loi kena thakise, ahibi, bus khabole next time te namatise ena koise. Hoile bi Aoleang toh kineka kobole bi nai. Hoile bi YouTube te moi hali kena Hoyang tu nai tu etu kisam moi tu bhabna kuri kandi bole ase, hoile bi bacha tu kineka kuribo? Mama koise, ki kobo na? Apu poto bole nyekange. Apu poto. Apu poto. Jonam kura. Jonam kura ke? Oi. Hoi, jonam kurise. Jonam kura. Jonam kurise. Hoile bi mama tu jonam paise. Hoile bi moi dukh pai kena ase. Baba tu eneka najabi te jai. Moi biya rasta te ase. Biya la rasta te giri kena ase. Hoile bi moi uthabole kun nai. Ena ase. Rati te kot te khumai le bi jangan te khumai. Ghor te nakhurai kena khumai ena ase. Hoile bi ami khan toh kineka kuribo etu tai kena morom kurise ena koise. Tai ke morom. Guys, enia lagi ase na, mane tai brother toh, etia toh, mane tai olop tension na, enia la type te lagi ase, mane kila, kina ko na, ki ase koise? Pray kuri dibi na. Pray kuri dibi koi ase na. To tai karne pray kuri madad kuri dibi na koi ase. To na, enia koi ase na. Acha. To pray kura ke madad kuri dibo. Apni la bimar bhal hoi jabo. Apni na mon dukhi nokuribi. Apni bimar to clear bhal hoi jabo. Moi Monday de na, moi kosis kuru apni ke dawai ani dibole. To ite moi jun ke bishi jun para sai ase. To aro last apni ki kobo mon ase? To guys, tai koise next time moi aha time te tai ki ki anibi koise etu tai ke ekbar huti sao cho. Ki anibi koise aro moi ahile? Long pant. Long pant. Kina la long pant anibo? Itu. Oh, guys, tai ke etu mola long pant bishi pasand paise. Inia la tai loi na ahibi koise. Aro? Nail cutter. Nail cutter. Acha, acha, acha. Acha, apni la nukhun bishi hoi jaise. Olop zoom kuri dekha to. Tai na nukhun lamba hoi jabo, tai nail cutter anibo la ase. Hai. Aro? Sock. Socks, acha, acha. Tai koise na socks to eman lamba lamba thaka anibo koise de. Hoile tate Phomching te pa nai koile toh upai nai. Khata khan hi dibo de, etu apni kiba accept kuribo koise tai. Acha, kuribo ena koise. Na socks, long pant. Aro inia jat tu aro ko aro kinika? Oh, tupi. Tupi, acha, kuntu wala sabi na? Inia jat na, khoi, khoi, kuch ase? Ekta tupi kuch ase? Oh, itu. Acha, acha, apni ke na? Inia la tupi na itu? Itu khan, itu khan. Itu wala? Bhal na? Chalo, chalo, chalo. Pai jao. To guys, bishi khushi paise, apni khan bi sai na enjoy kuribo na hope kuri ase, enjoy kuri thakibo na hope kuri ase. Moi pra pasand pa nishina sob manu pra bi tai ke enia pasand pai na hope kuri ase. Moi kunla channel te dikhile moi tai ke sabole bishi interest ase re, moi tai ke sai. To bishi khushi lage to finally aji toh moi jun eki logote enia ekta jaga te buhi na ase. To aji la video toh iman te end kuri dio. Next video te aro etu pra bi bhal video ahina log kuribole try kuro. Bye bye. Bye bye, good night. Good night de. Monday te log kuro de. Acha, Monday log kuribo.